Tygrysek i dym z komina. Zaniepokojona panna Pliszka przyleciała rankiem do tygryska. Stuka w okienko, skrzydłami trzepocze, aż ze wzburzenia wytrzeszcza oczy. Otworzył tygrys swe okiennice, zobaczył Pliszki wściekłe oblicze, wysłuchał skargi, że w okolicy dym czarny bardzo utrudnia życie. Ruszył tygrysek w stronę wskazaną, gdzie czarny wielki obłok widziano. Chcąc się dowiedzieć, co to za chmura według słów Pliszki wszystkich podtruwa. I gdy już minął łąkę i górę, na horyzoncie zobaczył chmurę, co unosiła się znad komina. Gdy już ją spostrzegł, zrzedła mu mina. Rozpoznał szybko komin i domek, w którym mieszkańcem był borsuk Tomek. Zazwyczaj wokół pachniało kwiecie, a teraz zimą dym żrący leci. Wzbija się w niebo gęsty, duszący niczym zły potwór krąży po niebie. W oparach smogu, oczy gryzących, zasnuwa widok, drażni oskrzela. Tygrysek ledwo oddech swój złapał, zakasłał chyba razy 40 i choć go w gardle dym ciągle drapał, poszedł do Tomka zasięgnąć wieści. Tymczasem w domku borsuka Tomka ciepło i miło było szalenie. W kominku wolno ogień się palił, lecz co w tym ogniu? Tu zaskoczenie. Tomkowi bowiem do głowy wpadło, że zbyt jest zimno, by iść po drewno, wrzucił więc w ogień, co miał pod ręką. Stare opony z kawałkiem mebla. Na meblu farba wnet się stopiła, smród tworząc przy tym niesamowity. Razem z gumową oponą wespół zasnuły niebo smogiem obfitym. Tygrysek swoje załamał łapy i do borsuka Tomka tak mówi. Czy nie rozumiesz, że wszystkie ptaki i zwierząt mnóstwo trujesz tym dymem? Nie wolno palić tym, co popadnie. Od tego drewno jest i nic więcej. Gdyby tak wszyscy palili plastik, świat byłby strasznie okropnym miejscem. Borsuk natychmiast mocno się zmieszał. Wytłumaczenia lecz nie miał wcale. Przeprosił wielce za lekkomyślność, wielką poprawę obiecał trwale. Poszedł z tygryskiem narąbać drewna i odtąd więcej nie pali śmieci. Wiedząc, że jeśli je wrzuci w ogień, dym z nich gryzący w niebo uleci. Plastik i guma nie są stworzone, żeby zastąpić nam opał w piecu. Chcemy mieć ciepło? Zadbajmy o to, żeby nie szkodzić tym samym światu.